Teele. Ma olen praegu sihuke suht hot mess, aga tahtsin lihtsalt väikse siis klipi filmida ja rääkida, kuidas vahepeal läinud on. Nagu te taustast ka võib-olla aru saate, siis me oleme vahepeal kolinud. Koduvideo nii-öelda siis poolik, kui me alles olime kolinud, tuur on ju ka tegelikult nähtav juba pikka aega. Ja need rasedusvideod tulevad nagu viivitusega järgi nii-öelda. Aga jah, praegu siin laps teeb lõunand. Ja mul oli just hästi suur ehmatus ka, et täna peaks tulema siis need Nitifi proovide vastused. Ma käsin täna niisama ka muidu verd andmas, nagu lihtsalt järgmisel nädalal on ultraheli, Oskari ultraheli, siis enne seda ma nagu vereanalyüsi anda ja siis on mul esimene ämmaka visiit ka. Mul on praegu 11 plus 4 raseduseks. Et enesetunne on muidu väga hea. Iiveldus, välja arvatud täna on päris tugev iiveldus olnud, aga ma arvan, et see ongi nagu närvidest või kuidagi sellest ka, et hommikul pidin söömata minema sinna vereproovi andma ja siis võib-olla sellest nagu kuidagi on see võimendunud natukene. Et jah, igatahes. Et siis täna on sugi iiveldus päev, aga muidu tegelikult ma olen saanud süüa normaalsemalt. Et alguses mul oli see iiveldus ikkagi nagu väga tugev ja siis oli ka päevi, kus nagu põhimõtteliselt mitte midagi ei lend alla või jääksid alla asjad, mis ei ole nüüd nagu väga mingid toitvad. Et jah, mul on siuke nuhu, nagu te jälle kuulete, et nüüd on vist natuke siuke haigusliku nuhu ka, aga ma arvan, et see on rohkem siuke rasedusaeg, ne ikkagi nuhu, mis ei lähegi lihtsalt üle, et ma mäletan poja, aga mul oli ka lihtsalt terve rasedusaeg, mul oli mingi nuhu kogu aeg. Nii, näitan kõhtu ka, et kõht on nuhu veidi ette tulnud. Ja võib-olla natuke vähe aru saada, aga selles mõttes, et see on mu kolmas rasedus. Esimestega ei olnud sellel ajal mitte midagi, aga nüüd juba ikkagi ma tunnen, et on täitsa olemas. Kaalu on endiselt läinud maha pigem, mingi kuskil kilo, vahepeal kukustasigi rohkem, aga nüüd on kuskil kilo jäänud veel maha sellest, mis ma enne rasedust olin. Ja ma võtsin tegelikult poja imetamisega ka nagu päris palju kaalus alla. Võtsin tema rasedusega 15 kilo juurde ja siis ma võtsin kõik selle maha ja siis võtsin veel lisaks kas 5 või 7 kilo maha isegi. Et kuidagi jah, see väikse lapse kõrvalt ei ole vist aega piisavalt süüa. Nii, aga ma mõtlesin, et ma vaatan, kas see Nitifi tulemused on nüüd tulnud. Mind ennast kõige rohkem nagu ja see põhjus, miks me üldse seda ikkagi tegime ka ongi siis lihtsalt selleks, et kuna meil oli kaks katkemist, siis me väga tahtsime teada, et nüüd on nagu kromosoomide poolest just kõik nagu hästi ja ma just kõige rohkem ootan nagu seda, et mis nende tulemused ja mul oli hästi suur ehmatus sellest, et seal Nitifis siis helistati. Ja küsiti lihtsalt mu perekonna nime järgi, et 22 ma abiellusin on ja siis perekonna nimi muutus. Ja kuna tulid mu Nitifi proove nagu sisestan või annan tulemusi, et siis oli annud selle vana nime ja siis nad küsisid üle, et kas on ikka sama inimesega tegemist. Aga mina lihtsalt hakkasin terve kehaleks kuumaks, hakkasin värisema, sest et nad pidid helistama ainult siis, kui on nagu kõrge risk milleski. Ja siis nad pidid nagu helistama, mitte saatma lihtsalt teavitust, et teil on tulemused nagu ära tulnud. Et siis nagu helistama ja rääkima, et mis siis nagu need edasised asjad on, et üldjuhul kui kõrge risk leitakse, siis kuskil 16. nädalast alates on võimalik teha ka LOTV uuringuid ja nii edasi, et see kunagi ei tehta lihtsalt midagi seal Oskari või siis Nitifi põhjal, vaid alati tehakse siis põhjalikumad uuringud veel lisaks, on ju, et ta ei ole diagnostiline uuring ikkagi. Nii, ja aga kui ma siis vaatan, kas nad on ära tund või mitte. Ja siis te näete nagu minu reaktsiooni. Sooteada saamine on meil selline, et mina ainult siis saan teada, mis see suu on. See ei ole tegelikult meie jaoks üldse tähtis, mul on mõlemad olemas. Pigem ma tahan näha seda, et seal oleks, ma nii loodan, et seal on igal pool madal risk. See annaks mulle lihtsalt nii suure kindlustunde, et selle beebiga on kõik hästi. Ja nagu, et loodame, et lõpuni nüüd läheb kõik hästi. Et loomulikult see ei garanteeri mitte midagi, aga see annab ikkagi väga suure kindlustunde, et see kord on tõesti kõik hästi.
Ja soo puhul siis jah, me teeme nädalavahetusel. Siis täna on teisipäev ja siis laupäeval on planeeritud, et tulevad mehe vanemad ja minu ema ja minu õde ja tulevad siia ja siis me teeme siukse väikse gender reveali ja mu abikaasa saab ka alles siis teada. Et mul on mõeldud, et ma teen küpsetan muffinid ja panen sinna sisse siis selle soovärvi peale teen siis noh erinevad. Et pojaga me sellist nagu asja ei teinud, lihtsalt ütlesime, et võt poiss ja niimoodi. Et siis kuna see mu viimane beebi on, siis ma nagu tahaks natuke midagi erilisemat teha. Nii, aga ma vaatan, kas on midagi näha või ei ole. Nüüd ma leidsin selle siit üles, kuna ma käsin just täna verd kandmas, siis need asju on lihtsalt hästi palju siin. Ma arvan, et see on see. Ma nüüd teen selle siis lahti. Nii. Okei, see on lihtsalt suurte, suurte tähtedega siin. Nii, ma nüüd loen seda rahulikult läbi ka. Okei, siin näitab madal risk, madal risk. Madal risk. Kõik asjad on nagu madal risk. Isegi väga, noh, väga madal. Ja... Okei. Okay. Soo kohta ma ei saa midagi öelda, lihtsalt, sest muidu äkki abikaasa kuuleb ja nii edasi. Aga... Väga üllatav. Väga üllatav. Nii. Aga ma arvan, et ma näitan teile ka siis seda muffinit ka, mis ma siis nii-öelda teistele ette valmistan ja siis ka lõikan lahti ja siis selle kaudu saate teiega siis selle soo teada. Ja ma nutan peamiselt sellepärast, et mul on nagu nii hea meel näha siin seda madalat riski ja mul on see lihtsalt seal mul nii suure südame rahu. Ma siit nagu kõige suurem soov on, et oleks terve laps. Ja et see kord see rasedus jõuaks ilusti lõpuni. Siis ma olen nii kaua seda titat oodanud. Iga ja uskumata. Okei, okay. Kõik.